Gracias, Vicente, por cumplir el sueño de todo un país. Por ser ejemplo transmisor de valores y buenas prácticas para Gracias todos los compañeros por esa SeFutbol. Gracias por tanto. Siempre será recordado. Gracias, Vicente. Por tener siempre un trato exquisito. Gracias, Vicente. Han sido 8 años muy intensos, y nos ha dado tiempo a todo, a ganar, y el agradecimiento en la victoria, pero también yo creo que han sido comprensivos en el momento de la derrota, que también lo hemos tenido, ¿no? Es importante que también pues te reconozcan, o por lo menos se sientan conforme como ha representado a la Federación Española de Fútbol y el fútbol español también en la derrota. Muchas gracias.